90 ҫул пӗр самант пек Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Тӑхӑр теҫеткеллӗ кун-ҫулӗнче вӑл ҫӗршер спектакль сцена ҫине кӑларса куракансен юратӑвне ҫӗнсе илнӗ. Юбилей каҫӗ мӗнпе асра юлнине Юлия Адюкова репортер каласа парӗ. Иртни тата хальхи ҫак икӗ тапхӑра фойере йӗркеленӗ курав пӗрлештерет. Вӑл тӗрлӗ вӑхӑтри сӑн ӳкерчӗксемпе документсем, спектакль ҫи-пуҫӗ урлӑ театр историйӗпе паллаштарать. Ҫамрӑк куракансем валли йӗркеленӗ кермен ачасене ҫеҫ мар, аслисене те туртать. Анна Васильева, сӑмахран, 33 ҫула яхӑн театрта ӗҫленӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та вӑл ҫамрӑкла такӑрлатнӑ ҫула манмасть, тӑтӑшах спектакльсем курма ҫӳрет. Унта суйламастӑн, кӑна юрататӑп, кӑна юратмастӑп тесе. Эсӗ унта чуна парса пӑхса ларатӑн. Хӑв та артистсемпе пӗрле вылянӑ пекех туйса ларатӑн спектакльсенче. Ҫамрӑксен театрӗ вӑхӑтпа пӗртан утма тӑрӑшать. Вӑл культура вучахне упракан вырӑн ҫеҫ мар, ҫамрӑксен пултарулӑхне аталантарма май паракан лапам та. Чӑнах та питӗ пысӑк уяв. 90 ҫул тултарать пирӗн юратнӑ театр, пирӗн ачасем юратакан театр. Ҫак 90 ҫул хушшинче мӗн тӗрлӗ спектакль тухмарӗ сценӑсем ҫинче. Театр чӑваш культурине, унӑн йӑли-йӗркине упраса хӑварас тӗллевпе те чылай ӗҫ пурнӑҫлать. Ҫулсеренех унӑн сцени ҫинче чӑваш халӑх ҫыравҫин Юхма Мишшин пьесисем тӑрӑх халӑха тарӑн шухӑша яракан спектакльсем лартаҫҫӗ. Театр маншӑн вӑл ҫӗнӗ тӗнче уҫни е хам ӗмӗтленнӗ тӗнчене курма тӑрӑшни. Пирӗн ҫак ҫамрӑксен театрӗ юлашки ҫулсенче вӑл пирӗн чи хаклӑ, чи хисеплӗ курав ҫурчӗ пулса тӑчӗ. Кӑҫал театрта Ҫеҫпӗл карттине те пуҫарнӑ. 14 ҫулчченхи ачасем унпа усӑ курса ултӑ спектакле йӳнӗрех хакпа курма пултараҫҫӗ. Эпир хамӑрӑн ҫурта таврӑнса килтӗмӗр. Ку ӗнтӗ пирӗншӗн питӗ пысӑк парне пулчӗ. Ҫак ҫуртра, хамӑр ҫуртра халӗ пӗр ҫанна тавӑрсах малалла интереслӗ проектсемпе ӗҫлетпӗр. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Юрий Марков.